Bravo,
Demiri, demiri, kaj ti je, kaj ti je, demiri, demiri,
Come on.
Ne, ale pusti ga, treba farka otoči. Tam se. Udanje ovo.
Až do rohu. Co? Až do rohu, a tě máš čas. Dobře, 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 d
Yeah.
Vida, vida, vida! Vida! Bravo, bravo, bravo! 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 Bravo, bravo, bravo!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
jedna prva. Može oba. Čega ličina. Loša ja, evo ti ušteta, ajde, loša ja. Ajde, kad će gotovo, ajde. Može. Dobro. Oh!
Thank you.
Ne, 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 ne. Motor,
Dobro.
Jdeme, Jednička, tam. No. Počuj na to! Kamaro! Hej, hej!
ja k tomu. Smejky, drž to, smejky! Smejky, smejky! Výborný bal. Nevadí, nevadí, nevadí! Porek, Porek! Tobě! Porek! Můžeš, Ludo, můžeš! Peco! Počkej si, počkej, odpočíš! To se 5 sekundy dojde. Nemoj to, ako nie!
Ano, smeku. Thank you.
Stoj sam, stoj! Maro! Mejko, jo, taj vola! Ne, ne, ne! Malo ti boje! Leđa, leđa, leđa! Uj! Dobri, dobri! Juš, oni boje! Juro, juro, odeš, odeš! Jaši, jaši! Jure! Brekiš doma, brekiš doma! Juš! Ne, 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 ne! Champions League match. Işığı aç diyorlar da gerek yok. Sonda da bir dakika.